ТРЦ Event орталығы ұсынады. Ардақты ағайын, егер сіз той өткізгіңіз келсе, сіздің таңдауыңыз ТРЦ Event орталығына түссін. Біз ТРЦ Event орталығы сіздерге сапалы тамадалар, бишілер, жүргізушілер, музыканттар, әншілер. Есте қалатындай той ұйымдастырамыз және сапалы дыбыстар жазамыз. Тойдың көңілді өтуі асаба шоумендерге байланысты. Ендеше ТРЦ Event орталығына хабарласыңыздар. Бұл жерде дәстүрлі әндер мен дәстүрге сай бетасар бар. Бұл орталықтың өзіндік ерекшелігі бар. Сіздермен ТРЦ тобы. Праздник без нас не праздник. Біз сіздерге тамаша көңіл күй сыйлаймыз. Сізге сенімді әрі сапалы түрде қызмет жасайды. Біз ТРЦ-мен біргеміз. Еркек шайтан.